Aduh. Tumbén cang kangen sanyo nak. Adi benes tanaé. Eh, ujan eh. Yéh, saja no. Jani kan ulang tahunné Nesa Production. Eh, ucapkan selamat ulang tahun dulu nah. Ayo nggih, Om Swastiastu dumun nggih. Majeng ring Nesa Production niki titiang Lawak Beli Banyol mengucapkan rahajeng wanti warsa, dumugi ke depannya lantang tuwuh, sehat selalu, tur sukses, maju dan jaya. Jak pokokné Nesa Production jak semakin top. Oh, titiang selaku Lawak Beli Banyol tetap selalu mendukung Nesa Production. Oh, ngeto to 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 ngeto ngeto. Bagi yang senang nonton lagu-lagu pop Bali nika ampun genahnyané nggih ring Nesa Production. Nggih, asapunika pawarah-warah titiang sakadi mangkin titiang nglungsur mapamit. Ayo nggih. Om Santi, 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 Om. Tatarerororerore, joroga, jot, jot, jot.